О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх, мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Лабӕйы хъӕу кӕд Ирыстоны нӕй, уӕддӕр зынаргъ у алы ирон лӕгӕн дӕр. Зынаргъ сын у ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ дзы сӕ царды кой абон ирон адӕм кӕй кӕнынц. Фӕлӕ ма уымӕн дӕр, ӕмӕ ацы хъӕуы ном ӕнгом баст у Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Уый йӕ царды фӕстаг бонтӕ хам кӕй арвыста, уым кӕй амард ӕмӕ ныгӕд дӕр уым кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Афтӕ ма ацы хъӕуы сырӕзтӕн бындур Къостайы фыд Леуан кӕй рывӕрдта, уый тыххӕй дӕр. Хъуыддаг та ӕцӕгӕй уыд афтӕ. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты зӕхкусӕг адӕм сӕ бартыл куы стох кодтой, уӕддӕр ницы фӕхуыздӕр Ирыстоны зӕхкусджыты цард. Цы зӕххы гӕбӕзтӕ сӕм уыд, уыдон бахаудысты Бадилаты, Тӕгиаты уӕздӕттӕм, бонджын хъазахъхъы къухтӕм, дингӕнджытӕм ӕмӕ иннӕ тугцъиртӕм дӕр. Хуымы зӕххы гӕппӕл уыд туджы аргъ. Зӕгъӕм, иу дӕсӕтины тыххӕй. Мӕхческы фидын хъуыд 96 сомӕй 4000 сомы онг. Хохы адӕм зӕххъуагӕй сӕфтысты. Лыгъдысты сӕ цӕрӕн бынӕттӕй. Адӕм сӕ фыртыхстӕй куы базмӕлой, уымӕй тӕрсгӕйӕ паддзахы хицауад архайдта исты амал ссарыныл. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй быдырырдӕм фылдӕр адӕм ралидза. Цӕмӕй бирӕ бинонтӕ ӕрцӕрын кӕной Хъубаны. Ацы зӕххытӕ та черкестӕ Туркмӕ куы фӕлыгъдысты, уӕд ӕдзӕрӕгӕй баззадысты. Фӕлӕ ирон лӕгӕн цыфӕнды мӕгуырӕй дӕр йӕ фыды зӕхх афтӕ ныууадзын ӕнцон нӕ уыд. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг хорз ӕмбӕрста паддзахы хицауад дӕр ӕмӕ спайда кодта адӕмӕн сӕхицӕй. Хъуыддаг аразын райдыдта бонджындӕр ӕмӕ дзырддзӕугӕдӕр адӕймӕгты руаджы. Цӕвиттон, Терчы зылды хицау хъуыддаг бафӕдзӕхста кадджын ирӕттӕ, подпоручик Хетӕгкаты Леуан ӕмӕ прапорщик Гуытъиаты Мысырбийӕн. Хетӕгкаты Леуаны та зыдтой, Уырысы хицауад се фсады сын зӕрдиагӕй кӕй фӕслужбӕ кодта ӕмӕ хӕстыты хъӕбатырӕй кӕй тох кодта, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы рӕстӕджы къняз Барановский афтӕ загъта Леуаны тыххӕй, зӕгъгӕ, ацы афицермӕ хицауады рдыгӕй хъуамӕ уӕлдай хуыздӕр каст уа. Уымӕн ӕмӕ уый лӕууыди Нары ӕмӕ Мамысоны цӕрджыты сӕргъы. Йӕ мыггаг кӕддӕриддӕр зӕрдиагӕй лӕггад кодта хицауадӕн. Йӕхӕдӕг та бирӕ азты дӕргъы уыд службӕйы кардзыд уӕвгӕйӕ. Архайдта бирӕ хӕстыты. Хъубаны зылды хицаумӕ Леуан йӕхӕдӕг куыд фыста, уымӕ гӕсгӕ 30 азы йӕ удӕй арт цагъта хицауады хъуыддӕгты ӕфсады уӕвгӕйӕ. Мин ацыды 42-ӕм азы ӕстдӕсӕм июлы дагестайнаг отряды булкъоны разамындӕй Леуан архайдта хъӕу Аух райсыныл карз хӕсты. Уым тынг фӕцӕф сты йӕ дыууӕ къахы дӕр. Леуан мӕгуыр нӕ уыд. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй йӕм дзӕвгар мулк ӕмӕ зӕхх уыд. 1770 азы уалдзӕджы ног цӕрӕнбынат бӕрӕггӕнӕг ацыдысты минӕвӕрттӕ Хетӕгкаты Леуан, прапорщик Гуытъиаты Мысырби, Бирӕгъты Дауыт, Беджызаты Темыр. Сӕ сӕргъ лӕууыд Иры зылды хицау булкъон Энглау. Сӕ размӕ рацыд Баталпашинскы уезды хицау Петрусевич. Бынӕттон хицауад ирон мыггӕгтӕн рахицӕн кодтой зӕхх Эльбрусы зылды, хӕстон фидар Хумаринскмӕ ввахс. 1775 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ уыцы зӕхх бахауд Баталпашинскы уездмӕ. Леуан ӕмӕ Мысырби агитаци рапарахат кодтой ирон хъӕуты. Алидзыны къахыл ныллӕууыд тынг бирӕ адӕм. Ӕппӕт Цӕгат Ирыстонӕй раздӕры уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алыгъдаиккой 65 хӕдзары бинонтӕ. Фӕлӕ уыдон баисты 149. Фӕлӕ уал цалынмӕ Зруггомы цӕрӕг ирӕттӕ Хъубаны зылдмӕ ралидзынмӕ не сразы кодта Хетӕгкаты Леуан, уӕдмӕ уал Терчы зылды хицауӕй бадомдта. Владикавказы зылды йын цы бартӕ ис, уыдон ӕм куыд уой ног бынаты дӕр, афтӕ. Цӕмӕй афӕдзмӕ 441 сомы уым дӕр иса. Хъубаны зылдӕн 150 дӕсӕтины зӕхх куыд радтой. Йӕ сывӕллӕттӕ Олгъа ӕмӕ Къоста та къазнайы хардзӕй ахуырмӕ лӕвӕрд куыд ӕрцӕуой. Паддзахы хицауады рдыгӕй ацы курдиат хӕст ӕрцыд. Ӕрмӕст ын пенси лӕвӕрд ӕрцыд 300 сомы афӕдз. Уый хыгъд йӕ зӕххы хай уыд 200 дӕсӕтины бӕрц. Астаздзыд Олгъа ӕмӕ 11-аздзыд Къоста та къазнайы хардзӕй ист ӕрцыдысты гимназмӕ паддзахады хардзӕй. 1170 азӕй 1175 азмӕ фӕззӕгмӕ стыр тухитӕ ӕвзаргӕйӕ лыгъдысты ирон адӕм Хъубаны зылдмӕ Ирыстоны алы къуымтӕй. Ахызтысты-иу Дыгурыл ӕмӕ Кӕсӕгыл. Дарддӕр фӕндаг цыд Хъӕрӕсе-Черкесийыл. Тынг-иу бастадысты. Тӕвд-иу уӕлдай удхарӕй мардысты сабитӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ. Арӕх-иу ӕрлӕу-ӕрлӕу кодтой, ӕмӕ-иу уӕд се хсӕнӕй зӕрдӕвӕрӕн ныхӕстӕ райхъуыст. Лабӕмӕ лидзӕм, Лабӕмӕ! Афтӕ хуыдтой ирӕттӕ Хъубаны зылды. Ӕрӕнцадысты Хъубаны областы Эльбрусы зылды, Шонины поселок, зӕгъгӕ, дзы цы ног цӕрӕнуат уыд, уым. Раст Хъубандонмӕ Тибердадон кӕм бафты, уый цур. Раздӕр ӕрбынат кодтой ныккӕндты, сарагӕндты, стӕй сӕм хъӕды ввахс уыд ӕмӕ сарӕзтой хорз хъӕдын хӕдзӕрттӕ. Йӕ афтӕмӕй 1000 ӕвдайӕм азы Хъубаны областы фӕзынд ирон хъӕу Ног Георгиевск, кӕцы ирон адӕм рахуыдтой фӕстӕдӕр Лабӕ. Ног бынаты зӕххытӕ хорз нӕ уыдысты. Адӕм сӕ сайд бамбӕрстой, фӕлӕ байрӕджы. Адӕм куырдтой кусынӕн бӕзгӕ хуыздӕр зӕххытӕ. Фӕлӕ Ирыстоны хъӕутыл уӕддӕр айхъуыстис хъӕздыг Лабӕйы кой ӕмӕ ноджыдӕр бирӕ адӕмы фӕндыд алидзын. Фӕлӕ паддзахы хицауад Кавказы администрацийӕн бардзырд радта ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, Хъубаны областы цӕмӕй фылдӕр уырыссӕгтӕ ӕрцӕрын кӕной. Хицауады хъуыды уыд ахӕм: уырыс суыдзысты ӕфсӕддон хъазахъхъ ӕмӕ иузӕрдионӕй хӕцдзысты империйы фарс. Уый фӕдыл кӕрон ӕрцыд Ирыстонӕй Хъубанмӕ лидзыны хъуыддаг. Ну, если говорить об истории нашего села, то датой основания является 1870 год изначально. Конечно же, переселенцы, как мы говорим, тех наших прадедов, прабабушек, которые решились на этот отважный путь в те далекие времена, это конец как раз-таки 19 века. Но если смотреть с геополитической или стратегической точки зрения, я считаю, что на осетинский народ не зря, наверное, упала вот такая вот миссия переселиться на эти освободившиеся земли, потому что осетинский народ, ну, не ради хвалы, конечно же, но тем не менее он славится и силой духа, и четкими или стойкими морально-этическими нормами. Они не забываются, где бы ни находился осетинский народ. Это когда говорят, вот впитано с кровью, да, или с молоком матери. Все эти традиции, где бы мы ни находились, они каким-то образом, как шлейф, вместе с нами располагаются. И куда бы ни по попадал или в какой бы регион не попадал именно человек, который имеет отношение к осетинам, вот это вот гордое Аланы, вот это вот мужественное, отважное, оно все время вот прямо в нем присутствует. Куда бы он ни зашел, где бы ни расположился, вот через какое-то мгновение все сразу понимают, да, это пришел осетин. И вот в этом смысле, наверное, российское правительство на эти освободившиеся земли вот создать именно тот прочный форпост, который бы и оберегал эти земли, и народ, на который можно было бы положиться в трудную минуту, я считаю, что пал на наш народ не зря. Именно на осетин. Наверное, переселить могли многих, но переселились мы. И здесь обосновались, и теперь это село Коста-Хетагурова. Здесь живут осетины, они чтят и берегут те традиции, которые приехали еще с тех давних времен. И то наследие, которое есть, оно дорого стоит. И потом, вы понимаете, Когда человек уезжает откуда-то, допустим, из какой-то родины, и приезжает сюда, он не замыкается в этом кругу, он налаживает какие-то добрососедские отношения с другими народами. И пока ехали осетины, мне это просто покорило то, то повествование, которое говорилось, когда переселялись осетины с тех с того округа в этот округ, скажем так, то по пути следования не было ни враждебности по отношению к этому народу, была только поддержка. Они приезжали какие-то земли, и их встречали и чествовали. Это были как герои. Уӕдӕ, куыд ма загътам, ацы хъӕу ирон адӕмӕн уӕлдай зынаргъдӕр уымӕн у, ӕмӕ ам кӕй цард Къоста, Иры сӕрхъызой. Ныгӕд дӕр ам ӕрцыд, фӕлӕ йын йӕ мард фӕстӕдӕр раластой Дзӕуӕджыхъӕумӕ. Уый фӕстӕ Миффарсы дӕр 39 азы хъӕуыл сывӕрдтой Къостайы ном. Уый уыдис ӕппӕт хъӕубӕсты фӕндон. Миффары сӕдӕхсай фыццӕгӕм азы та йын рӕсугъд фӕзы цыртдзӕвӕн арӕзт ӕрцыд. Тынг тагъд сырӕзт Лабӕйы хъӕу. Чи кӕцӕй ралӕгъд, уымӕ гӕсгӕ йыл ӕвӕрд ӕрцыдис ном дӕр. Цӕвиттон ис дзы Ӕрыдоны сых, Нары сых, Мызуры сых, Зруджы сых ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сыхтӕ дӕр. Советон дуджы тынг сырдтывта Лабӕйы хъӕу, разы уыдысты сӕ цардӕй адӕм. Фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, ӕмӕ Лабӕйӕ тугкалӕн хӕстмӕ фӕцыд 700 лӕджы. Уыдонӕй ма фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт 435. Хъӕбатырӕй хӕцыдысты Къостайы хъӕуккӕгтӕ фыдызнаджы ныхмӕ. Уӕлдай тынгдӕр фесгуыхтысты Баскаты Керымхан, инӕлар, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ Бутаты Георги ӕмӕ Козаты Алыксандр, Хетӕгкаты Георги, Джусты Георги, Датиты Дати ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы чысыл хъӕу райгуырӕн бӕстийӕн радта 228 афицеры, фараст инӕлары, 12 майоры, 45 капитаны, 57 хистӕр лейтенанты, 95 та лейтенанттӕ, 14 та дӕлбулкъонтӕ. Цыппӕргай ӕфсымӕртӕй хӕсты быдыры баззадысты Тотиты Андрей, Цуциты Хъаныхъо, Чехов Тимофей, Цъӕхилты Хъасбол ӕмӕ Кучиты Никъалайы хъӕбултӕ. 15 хӕдзары бинонтӕн баззадысты ӕртыгай фырттӕ. Дыгай хъӕбултӕ та баззадысты 55 хӕдзары бинонтӕн. Уӕдӕ Лабӕйы дӕр ахӕм хӕдзар нӕ баззад, хӕсты азарӕй дзы чи нӕ басыгъдис. Фӕлӕ цард размӕ цӕуы. Фӕсхӕст та йӕ куыстуарзаг адӕмы руаджы ноджы тынгдӕр рарттывта Лабӕйы хъӕу. Ам бирӕ фенддаг ӕмӕ цымыдисон бынӕттӕ ис. Уым ис Аланты дуджы кувӕндон, Уастырджи кувӕндон. У нас масштабно отмечается 6 мая День Святого Георгия. Все село и очень много людей приезжает к нам. Поднимаемся мы на наш храм на горе Шуана. Там проводятся все мероприятия, служба проходит. И также День села мы отмечаем масштабно. А так у нас ну, день рождения Коста Хитагурова. Обычно совмещаем мы День села и день рождения Коста Хитагурова в один день. Ну, силами наших ребят, наших жителей, депутатов наших. Также глава района нам помогает. Мы готовимся к этому празднику, готовим концертную программу, встречаем гостей. Ну, естественно, конечно, и застолье тоже у нас. Вот, очень большой вклад вносит молодежь в этот день. Они очень хорошо помогают. И вообще, наверное, основная нагрузка на их плечах бывает. Бирӕ зындгонд ӕмӕ ахуыргонд адӕмтӕ рацыдысты ацы хъӕуӕй. Уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Барахъты Юля, Хъӕрӕсе-Черкесскы адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Дзанайты Борис. Хъӕубӕсты сӕрыстырдзинад сты Дзанайты Симон, Зӕнджиаты Константин, Хъесаты Вячеслав, историон зонӕдты кандидат Хъуылаты Чермен, ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Алик ӕмӕ сгуыхт ахуыргӕнӕг Бригула Нина. Хъӕуы ныртӕккӕ ис, ахуыр-хъомыладон куыст кӕнынӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр кӕм ис, ахӕм скъола. В целом общее количество учащихся у нас 250 человек, из них 135 осетин, около 110 карачаевцев и другие национальности остальные. Так, ну, в целом основные направления, основные интересы учебы наших детей – это по ныне популярные или необходимые в жизни профессии, как экономисты, юристы и медицинское направление. У нас есть случаи, когда родители приходят, просят, чтобы их дети обучали именно осетинскому языку. Причем это и как карачаевцы, так и другие национальности. На уроках родного языка и родной литературы и отдельно изучается культура, быт и нравы осетин, осетинского народа. Сейчас в рамках Всемирного празднования родных языков у нас по программе работы школы идет неделя родных языков. Хъӕстаг не сты абон лабӕйӕгтӕ сӕ цардӕй. Цӕрынӕн ӕмӕ дзы фӕллой кӕнынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хъӕуы ис библиотекӕ, культурӕйы хӕдзар, медицинон амбулатори, ис дзы сывӕллӕтты цӕхӕрадон, сывӕллӕтты спортивон скъола. Лабӕйы хъӕу абон сӕрбӕрзонд сты ӕхсӕнадӕмон спорты мастер Таугазты Анатолийӕ, Хъӕрӕсе-Черкесскы сгуыхт мастер Таугазты Тимурӕй, дунейы чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсты Маратӕй, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй спорты мастер Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист призер Таугазты Андрейӕ, Европӕйы суммойӕ дыууӕ хатты чемпион Баскаты Артурӕй, спорты мастертӕ Баскаты Таймураз ӕмӕ Хъӕрджынты Арсенӕй, Черкасов Олег ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд адӕймӕгтӕй дӕр. Хъӕу ма сӕрбӕрзонд сты ахӕм зындгонд адӕймӕгтӕй, куыд Баскаты ӕфсымӕртӕ Анатолий ӕмӕ Николая. Уыдон бацархайдтой, Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдоны тыххӕй чирыг саразыныл. Миффарсы ӕвдай-ӕвдӕм азы та сын скъолайы кӕрты вӕрд ӕрцыд цырт. Бирӕ сты, хъӕубӕстӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты ноджыдӕр ахӕмтӕ. Ӕдзух хъӕубӕсты ӕнцой лӕууынц Хъесаты Игорь, Колыты Леонид ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Адджынӕй цӕрынц лабӕйӕгтӕ, цалывӕрс цы адӕмтӕ цӕрынц, уыдонимӕ дӕр. У нас Межнациональный совет. Это семь организаций общественных, уыдон уырыссӕгтӕ, хъӕрӕсӕгтӕ, кӕсгӕттӕ, ногъайӕгтӕ, абазинтӕ, грекъӕгтӕ ӕмӕ мах. Стӕм ер исты хабар куы рцӕуа, ер, допустим, мӕнӕ ма организаци исты проблемӕтӕ и, уӕд мах иууылдӕр иумӕ ӕмбырд вӕййӕм, иууылдӕр иумӕ резолюци рахӕссӕм, уый нӕ имя главы республики, ӕмӕ уым уже ӕндӕр каст кӕны уый дӕр. Адон мӕнӕ иууылдӕр иумӕ сты, значит, уый раст у, значит, афтӕ фӕкӕсын хъӕуы. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр. Лабӕйӕгтӕ тынг архайынц, цӕмӕй алы ирон хӕдзар дӕр цӕстыгагуыйау бахъахъхъӕна йӕ мадӕлон ӕвзаг, ирон нӕртон ӕгъдӕуттӕ. Фыццагдӕр хъуамӕ йӕ хӕдзар алчидӕр сывӕллӕттимӕ хӕдзары амона сын мӕ иронау дзурой, цӕмӕй ирон ӕвзаг зоной, уый тыххӕй. Кӕнӕд хӕдзары уырыссагау семӕ куы дзурай, Уӕд уыдон уже ирон ӕвзаг нал зондзысты. Ӕдде дӕр уырыссагау дзурынц, хӕдзары дӕр уырыссагау, ӕмӕ уым ферох кӕндзысты. Йе рвхӕрӕг абон хъӕуы дӕр уыдыстут, уым дӕр ирон ӕвзаг скъолайы дӕттынц ирон ӕвзаг ӕмӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕддӕмӕ куы рахизынц, уӕддӕр та уырыссагау дзурын байдайынц. Мах абон тох кӕнын иуыл, цӕмӕй иронау бинонтӕн дзурын, скъолайы дӕр фылдӕр иронау кӕрӕдзимӕ куыд дзурой, ӕдде дӕр хъазой уынгты, уӕддӕр иронау куыд дзурой. Тох кӕнӕм иуыл. Стӕй ма мӕнӕ Черкесскы дӕр меримӕ адзурынмӕ хъавын, цӕмӕй нын радта скъолайы бынат ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕг куыд ӕрбакӕнӕм, сывӕллӕттӕ чи цӕры ам ирӕттӕ, уыдон ирон ӕвзагыл куыд ахуыр кӕной, иу гыццыл иуылдӕр тох кӕнӕм ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн мах уыцы хабар дӕр сӕххӕст кӕндзыстӕм. Абон кӕд Лабӕ Ирыстонӕй дард у, уӕддӕр ын стыр ивдзинад ис йе мтуг ирон адӕмимӕ, куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссары дӕр. Махӕн зын куы уыд, уӕддӕр нын нӕ рӕстдзинад ӕмбӕрстой. Хуссар Ирыстоны мӕнӕ гуырдзы ӕрбабырстой, уый размӕ дӕр, уый размӕ хӕстӕтты дӕр. Цыдӕриддӕр помощь цыди Карачай-Черкесийӕ уырдӕм, уый цыди махӕн на общественной организации. Потому что адон нын афтӕ зӕгъын, сымах ирӕттӕ стут мӕ ныдздзурут уырдӕм, бафӕрсут цы сӕ хъӕуы, куыд сӕ хъӕуы, ӕмӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм. Мӕ уыдис иууыл хабӕрттӕ дӕр кодтам через мӕнӕ мах общественной организации. Махӕн ис ам доверие есть, все, мах нӕхи дзӕбӕх вести кӕнӕм, чъизи митӕ ницы кӕнӕм, тынг доверие нӕм ис, мы через это доверие полностью там проходили большие суммы денег, все. Ну, мах нӕхӕдӕг ницы лхӕдтам, фӕлӕ дзырдтам сын, цы лхӕнын хъӕуы. Уыдӕттӕ адон та уже сӕхӕдӕг ӕлхӕдтой. Мах дӕр ӕлхӕдтам, ну, гыццыл по мелочи, а так в основном сӕхӕдӕг. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр мах организацийыл кодтой. Зынаргъ сты Хуссар Ирыстоны адӕмӕн дӕр лабӕйӕгтӕ, хайад райсынц сӕ бӕрӕгбонты дӕр. Анатолий Ильич нӕм куы рцыди, уый махӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ну, махӕй мах фӕндыди встретить уӕлӕ границӕйы. Мӕнӕ чи уадзы уырдӕм ам глава республики, йӕхӕдӕг йӕ делегаци теттимӕ мӕ йӕ сӕхимӕ дӕр бакодта. Уый иууылдӕр сӕхимӕ нӕ фӕкӕны, фӕлӕ Видишь, побрататься скодтой, ирон адӕм уый дӕр уарзы, бакодтай сӕхимӕ, сӕхимӕ дӕр уым цӕхмӕ къӕбӕр вӕрд уыди мӕ уыргӕй мӕ уырдӕм дӕр ма фӕдзырдта махӕн дӕр нӕ хистӕртӕм, мӕнӕ Баскаты Михаил Газы чи куыста, фӕлӕ Северный Осетии уымӕ дӕр фӕдзырдтой уырдӕм, ноджы ма чидӕртӕ уыди лӕппутӕй. Сӕ хъыг нӕ кӕнын иууылдӕр. Мӕ и фӕстӕ хъӕумӕ ӕрбацыдысты, мах уым встретить скодтам. Хорз уыди уыимӕ Анатолий Ильич, иронау дзырдта стройный, симпатичный, высокий. Адӕм куы федтой, уӕд иууылдӕр цин кодтой. В общем, кӕрӕдзийыл. Анатолий Ильич йӕхӕдӕг цин кодта, что мам ирӕттӕ сты. Уый раздӕр дӕр зыдта, что мам ирӕттӕ цӕры, мах аргӕ иуырдӕм еттӕ ластам помощь. Арӕх встречать-иу кодта мӕнӕн, Хуыдаумӕ кад кодта. Фӕлӕ уже президент куы сси, уӕд йӕхӕдӕг зыдта, что мах уырдӕм арӕх цыдыстӕм мӕ зыдта, что Карачай-Черкесия ахъаз кодта дӕн Хуссар Ирыстонӕн. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ардӕм ссыди зӕрдӕйӕ. Мӕ тынг ӕхсызгон ын уыди, йӕхи дзӕбӕх равдыста, лӕвӕрттӕ сластой, радтой скъолатӕм дӕр ну, еттӕм дӕр, алы рӕтты сӕхи дзӕбӕх равдыстой. В общем, нӕ хъӕуы гъеуӕд уыди стыр праздник. Цынӕ зӕгъдзынӕн, стыр праздник. Ӕмӕ йемӕ ӕрбацыдысты бирӕ хицауад. Йемӕ ма ссыди Хуссар Ирыстонӕй бирӕ министртӕ, скъыхты адӕм, люди творчества. Мӕ уыдон дӕр докладтӕ скодтой, радзырдтой, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕлӕ Анатолий Ильичӕн стыр бузныг, кӕй нӕ бабуц кодта. Мах ӕртӕккӕ ноджыдӕр ма ныл базыртӕ аззади, что мах ам рохуаты не стӕм, что ис нын ӕфсымӕртӕ, кӕдфӕндӕр нӕ уӕлхъус чи рбалӕууой, о, алы хабар дӕр. Мӕ йын стыр бузныг. Арӕх ӕрцӕуынц сӕхӕдӕг дӕр Хуссар Ирыстонмӕ лабӕйӕгтӕ. Ну, уӕхӕдӕг зонут, мах ам цардыстӕм, мах раздӕр нӕ зыдтам, что кдайраг ис, дыгурон ис, уыдӕттӕ нӕ зыдтам. Ам гыццылӕй куы цардыстӕм, уӕд мах ирон иронмӕ. Стой махӕн нӕ зӕрдӕмӕ ирон иронимӕ куыд фӕхауа, махӕн йед уыди дико. Как это возможно? Фӕлӕ уже край стӕм, уже красыстӕм, федтам царды цӕуы уый. Ӕмӕ мах Хуссар Ирыстонмӕ райдыдтам цӕуын 92 азтӕтты. Уӕд Гырдзыкы ӕрбабырстой, тых куы кодтой, уӕд мах ам адӕм рымбырд кодтой. Ӕз адӕм рымбырд кодтон дӕлӕ мӕ мады хӕдзар ам, мӕнӕ Черкесскы. Мӕ мадӕн ам хӕдзар уыди, мӕ мадӕн, фыд мын нал и, фӕлӕ мӕ мадӕн хӕдзар, мӕ ме фсымӕрты хӕдзар. Уым сӕ ӕрӕмбырд, ну, кӕцӕй рацыдтӕн хӕдзар. Мӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтон кӕрты ирон адӕмы. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, афтӕ-афтӕ не фсымӕртӕн зын у мӕ давай батымбыл кӕнӕм, мӕ сын феххуыс кӕнӕм истӕмӕй. Ма йӕ уӕд райдыдтам тымбылгӕнӕн, ххуысгӕнӕн, мӕ йодӕримӕ ӕз мӕ ме мбӕлттӕ мӕнӕ инициативный группӕ чи уыдысты лӕппутӕ, йодӕримӕ мах уырдӕм цӕуӕм ӕмӕ йодӕримӕ мах уым фсымӕрдзинад кӕнӕм, кӕрӕдзийыл бӕттӕм. Мӕ йодӕримӕ бирӕ зонгӕтӕ нын, бирӕ ӕрдхӕрдтӕ нын, бирӕ фсымӕртӕ нын их махӕн Хуссар Ирыстоны. Мӕ абоны бон дӕр мӕнӕ мӕ телефоны уыйбӕрц номыртӕ мӕ сӕ зонгӕ дӕр нал фӕкӕнын, адон кӕимӕ цы рӕстӕджы базонгӕ дӕн, уый. Фӕлӕ мын дзы хорз ӕмбӕлттӕ дӕр и, дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ. Мӕ ёй зӕгъдзынӕн, мӕ ӕртӕккӕ уым Лабӕйы ном даже куы зӕгъай Южный Осетии, ӕз мӕнӕ Лабӕйӕ дӕн, мӕ мӕ бон ницы у, уӕд дын кӕдфӕнды дӕр дын баххуыс кӕндзысты уым Цхинвалы дӕр мӕ иннӕ хъӕуты дӕр. О, кӕрӕдзи зонӕм. Йе рмахмӕ Къостайы хъӕу нӕй, мӕ уым та Цъунар, уый дӕр Къостайы хъӕу у. Уыдон дӕр Нарӕй ралыгъдысты, мах дӕр Нары уыцырдыгӕй ралыгъдыстӕм. Уыдон уыцырдӕм алыгъдысты, мах та ацырдӕм. Мӕ цы зӕгъдзынӕн, ба дружбӕ кодтам кӕрӕдзимӕ нӕ хъӕутӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уым прописатгонд дӕн Къостайы хъӕуы. Мӕ уым хъӕуыхицау Габараев Барис, уым бирӕ лӕппутӕ, мӕнӕ Инал, Олег Текаев, бирӕтӕ уым мах зонӕм, ӕмӕ уыдон дӕр уыргӕй делегаци уыдысты махӕн нӕ хъӕуы. Махуӕттӕ уым уыдысты гуманитарный помощь, баластой иу КАМАЗ-дзаг ссад, сӕкӕр. И фӕстӕ уыдон нӕм мӕнӕ Уастырджи бонмӕ ссыдысты. В общем, балымӕнтӕ стӕм, бафсымӕртӕ стӕм. Ӕмӕ нӕ гыццыл исты куы фӕхъӕуы, ӕрвӕййы, афтӕ мӕнӕ пропискӕтеты хабӕрттӕ, уӕд кӕд фӕндӕр Къостайы хъӕумӕ Барисмӕ бацӕуӕм, мӕ Барис зӕгъы, сымах мӕнӕ ме фсымӕртӕ стут, мӕ табуафси рацӕуӕд, ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕндзыстӕм. Уадз рӕзӕд ӕмӕ дидин ӕфтауӕд Лабӕ дарддӕр дӕр. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕй, Нӕ нӕртон.